Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muntu kessú hotábattára hoitó mone hoór. Yíanottún añárar Saudi Arobottún kessú alem ókkole córiyotor mutalek, yíanottu uggúa báiye Malaysia mazé zibáye niki gollot estemal goijjé, íbar babote kessú hotábattára hoiyé. Añára beggúne ei córiyotor laine ziyán niki hotá hoiyé, hotá yíanoré añára ekkána fúni saiyum. Kiyólla insán hoóde íbattún golti, sú hotá ói zagói. Toi íbaré ki gorá foribó, ki gorá no foribó, añára onora fottí ekzone fúniyum, fúni baade añára yíanoré báfa sinta gorim bóli acá gorír. Kiyá bái íbaye ziyán niki goijjé, yían dhoóñr gollot gorí félaiyé, gollot goijjé de yíanolla bóli, tóile boóut torika loiyóre córiyotor laine, córiyotor mosala loiyóre hotábattára neela forer. Kiyólla íba uggúa ódode musolman accíl de tolla, kolma foijjíl de tolla. Hotá buzí faijjó né? Toóu añára ekkána gorí agottún mosalagín ekkána fúniyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Maulana ekkán hotá hoiyí de, mani kotol gorón nan bála no óibo. 3 din foijjonto saá foribó, hoiyé de yían thík thík. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا. Kuranor ayat, 5 farar mazé, 19 fistát. Manúic uggúa kafer ói giyé goi, e mottó iman aníbo. Ar mottó ói giyé goi, e mottó iman ainné. Dui mottó maf, tin mottór mazé manúic íballa maf nái. Wallahu alam. Assalamu alaikum, mor bái, keén asó? Bála asó? 4 minit 50 sekend video clip lamaiyaré de asé. Nosíha gorór fán gorór diya. Óde ítalla ar honó iman nái, ítare kotol gorí félo. Baade tel baganot ziyata golai do. Amottó gailó de diya. Gali gulic gorór diya, nosíha gorór fán gorí, gom hotá hoó fán gorí gorí. Ite óilde dhoóñr uggúa háñ bodó anaçi manúic. Ei manúiccúa ye Allar sáñte beyadobi goijjé hoódde manúiccúalla 4 minit 50 sekend ze ekkán video lamaiyaré hotá hoóra. Ei manúiccúa bá anaçi manúic. Gail dedde hána hoór sóre gail der uitaré. Uite Allar sáñte beyadobi goijjé. Tóile ite dóri amottó uitaré gail der. Ite aró beyadob firiya. Uite ek nombor beyadob óile ite dui nombor beyadob. Ar tar video clip bóle ze maze tará maijjé tarare foóñsai dibolla. Auzubillah. Tui Islami hókumot kaim goijjós de né? Kotol goitté hoódde. Tui Islami hókumotor bútore né? Tui Islamor hókumotor maze né? Tui Islamor hókumotor maze né? Hon hísabe kotol goitté hoódde ere? Házar házar manúic de asé ki nam hoó, lak kurul manúic de asé ki nam hoó, Islamor maze dakél ór, Yurop, Amerikar maze. Nur ala nur bála hotá. Hádisor muhúm asé de, hoddúr manúic musolmanor feçottí óiyaré kafer ói zaibói goi, ar hodún kaferor feçottí óiyaré muúmen ói duniyaittí zaibói goi. Toóu zar tokdiror maze ziyán asé, ze ziyán loi aiccé, híyan fáisala ói zargói deri. Tui hon amottó de asé ki nam hoó, kotolor hókum dór gorosúda. Aró de asé bála hotá hoó fán gorí gorí aró burare galali gorór, hoóror bútore galali gorór. Yá hí, hon gorun de óse fagel goi koum inore yá. E koumor ahlak, e koumor de asé ki nam hoó, iman, e koumor de asé demak hoóñtte thík óibo diya. Hóde añár video clip gán hóde maincór maijjé de ítarare foóñsai do, ítara hóde kotol goró, ítara hóde adamora garai do, tui hon hén hoóiya? Hé? Insanottí sú ó, insanottí golot ó, atikka golot goijjé. Halas, ítare de asé Allaye maf gorí dibo. Íba Allah Rahman Rahim, Allah Goffar, Allah Sattar. Tare kotol goríbar hókum hén gor. Te tare kotol goitté Islami hókumot laibo hén gor. Te tottí Islami hókumot asé ni? Hé, inkén rastar de asé ki nam hoó, dhakko boni giyá goi diya. Am Rohingyare homodde no báiyen. En dekkén dhakko boni giyá goi diya, hán ekkán sarai maro, ora sun manaya. Tottí Islami hókumot nái, tottí honó hókumot nái, tui uggúa bela manúic, tui hon hísabe hotá hín hoór. Hálas, ítare dase toba istigfar goró, iman ano, Hálas ítare nosíha goró, sai zindigi mazé endilla hotá ín no hois. Ín hoilé tor dase beçi tor loi sára ói zaibói goi, ba tui imanottú nili zaibói goi, tui jahannami ói zaibói goi, ba ín beci golot hotá, ín aib hotá. Dase aib, ín dase zindigi tar zubanottú no niyalais. Héen hoiyaré Kuran hádis loi tare nosíha goríyaré, tare dase iman ano, hálas fúrai giyé goi. Tottú hámmota asé ni? Tottú Islami hókumot asé ni? Ín Islami hókumotor mazé, Islami hókum motabe ziyán gorá foré goríbo de. Ehón tui rastar kutta, rastar kutta ye areggúa kuttare hone seppa, héen goittó hoór. Astagfirullah. Allah ye beggúnore buzíbolla hedayet douk. Cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó mosolar hotá. Toi iín añárattú fúna foredde surotoré fúnai di. Kiyólla, haliyalóti social mediar mazé oin dóijje banaiyé dé, yían onora hoibá aró. Añárattún, añára Rohingya koumottún ek sinta, tóile kessú kessú báiyainde golot solot goróne abar tarár ikká matá loiyóre hodún hodún báiyaindór tún ferecani barí zagói. Toi yíanolla aññí e hotágan hoitó saiyum añárar báiyaindóre, añára zedún niki musolman zati así, iíne honódin dórmo bodoli nofaré. Kiyá? Akkol giyan bicí de tálla, buddí ogaira bicí de tálla. Beggúne siné dé, duniyair mazé zedún niki mokuluk zati asé, insán zati asé, iín beggúne siné dé, musolmanor dórmo, Islam dórmo ibá boro de yían beggúne buzé, beggúne siné. Beggúne hoó, Islam dórmo ibá bicí ahám, bicí dhoóñr ekkán dórmo, sóiyi dórmo, índila beggúne siné dé tálla. Éçe bútore yíantu añárar murubbiye hoiyé fán, musolmanor feçottú óiyoré gair koumor dórmo grohón goríyoré duniyairottú zaibogói dé índila hodún musolmanó asé wá. Asé dé iín honnín, ziín niki cóitanor dúhattú arí nofaré, basi nofaré. Tóile cóitanor dúhattú keéngorí basi nofaré dé? Tóile cóitane ziyán niki nogoittó hoó, yían mane. E aziya tui namás noforís, sodka héra nogorís, e zena nogorís, yíanottún basi faré. Hotá nobuzó? Tóile iín nogoittó hoiyé dé yían zodi gorédde zodi óile cóitanor dúhattú basi nofaré dé. Toi endilla cóitanor dúhattú basi nofaré dé manúic iín, ó musolmanor feçot óile ki óibo? Ódode oinno dórmor mazé zaiyóre duniyairottú zaibogói dé, endilla musolmanor fuainó asé. Óto añárar Rohingya musolmanor bútore ódode Kristan boni giyói dé, endilla asé honno no? Indiar mazé endilla añárar Rohingyar bútore Kristan boinne dé endilla manúic asé wá. Tóile ítara aró lamba lamba kissá ókkol gaa Musar babute. Toi endilla hodin asé wá. Toi endilla tákileyó añára onorattún musolmani córiyot mozin zodi bái ibare zodi sáza diya foredde zodi óile, musolmani córiyot saiyóre yar baade añárattú sáza don zoruri beci. Hoiyé wá, 3 din saá fore bóle, 3 din saái baade, 3 dinor mazé, dui baror mazé sáza ziyán asé, yían ói faribó. Tin baror matár mazé honókkán sáza nomilibó, íbar ekkán maf notáibou. Íbar zendilla niki kanuni, zendilla niki musolmanor córiyot mozin sáza asé, kotol óile kotol, zikká asé, íkka gorí fela foribó. Zodi musolmanor córiyot mozin kanun zodi manodde zodi óile. Toi yíanolla bóli añára báiyainde fottí ekzone hotá yíanor ummet rakíyum. Añára zodi bái ibáye golot ká goijjé, bái ibáre baijje mari félaiyum. Tóile baijje mari félonor mazé añárálla hoddúr faida yadde lussán hoilé, uggúa kolma foijjé dé musolmanor fua, íbar gollotor dara, gollot yían añára ehsas gorí nodiyóre, añára hóthat gorí ekbaror mazé añára céc gorí félaiyé hoilé, tóile íba ekkán añálla adde tuáñlla kal kiyamotor maçor mazé ekkán ki bisar kurai faribó, añárar hotár mazé bisar kurai faribó. Aññí ekbar nobuzíyoré golot ekkán goijjílam eri, añáre hóthat gorí, añáre yiánor mazé ehsas goríyoré, ódode e din ibáre añáttu hondila goríyoré din ibá aná foredde, din ibár mozin sola foredde, yián añáre goittó noóde, aññí goríbolla thaim nófai. Eén hoiyóre ekkán bisar kurai faribóu. Éttor mazé kal kiyamotor maçór mazé añára dóra hái zaiyum dé. Báiyain, yíanolla bóli añára fottí ekzone yián ekkán ehsas goríyum dé, añára honóggua báiye golti goijjé, golti yíanoré agottún saiyúm. Golti yíanoré hoóikka goillé sábadan gorí faijjúm. Golti yíanoré hondila goillé ehsas gorí faijjúm dé. Yíanoré añára becibák saiyúm. Toi yíanolla bóli añárar báiyain ze ze decót asó, e decór mazé zodi añára Ruáingga musolman zodi óiyo dé zodi óile, añára Ruáingga musolmanottún, añárattún ze decót giyé e decór mazé ziyán niki añára adde tuáñre banaiyé dé uggúa hákim asé, hákim íbar kanun kaida mozin ek lombor mazé íbar kanun kaida mozin sola foribóu. Yar baade zaiyóre añára ze decót así, e decór kanun mozin añárattú sola foribóu. Ar noóile añára ki óiyum dé, añára honó ekkán manoiyar bútor noóde yían ói zaiyum boi. Añára hórafor mazé, lesthir mazé uçí zaiyum boi. Toi añára fottí ek báiyain dé faillé, aññí acá gorídde, yíanor ummed goríyoré, añárar golti honikiyé dóri nofaré dé, eéngorí soliyum. Ar báiyain dé ziín niki goto bosór uggúa uiththíl, e bosór uggúa uiththé. Ó báiyain, onorá zodi nicá faní hái tákile yó, nicá faní hána yián óiye dé meén kosurir mul. Yián zodi nicá hána yián zodi gorí faillé, tuñí nizor maaré maa nosiniba, nizor bóinoré bóin nosiniba, nizor eganaré egana nosiniba. Beggún tuáñlla ki? Tuñí nize hóraf ham gorí faribá dé, endilla tuáñr nozoror mazé aái zaibói. Tóile yián zodi nicár babute zodi onorá zodi goródde zodi óile, yiánor mazé zodi uñí zodi gorí faillé, tuáñr dórmoré dúa tuñí hondilla no hondilla goríba dé, iín tuáñr matát no aibóu. Acá gorídde bái ibáye óito fare nicá háiye, nicá háiye dé yíanottú bái íbar matá yían thík no accíl. Bóinoré bóin no sine, maaré maa no sine. Tóile nizor dórmoré nize dórmo no sine. Te yíanolla bóli aziya eddúr góthona yían social media mazé uçí aiccé. Ar Malaysiar mazé honó báiyain dé endilla dórmor babute honó kiyá, honó hotá iín nohoibá. Ze fatalo murot tákile dúa, ehón dóri feli fare, ehón sáñza mili zagói. Mor báiyain, eén no tháijjo. Aññí añár thiañ loi aiccí, Malaysiar mazé aññí honíkor thiañ loi no aiyí, añáre honíke kessú hoói no faribóu, kessú gorí no faribóu, eén no. Añárar Ruáingga báiyain óiye dé, honó uggúa báiyottú golti óiye, golti yíanor sáñzalla fottí faa faa muda muda endilla entezar ói roiyé dé, endilla báiyain beci asé. Kiyá? Golti hoóde yíanottún añárar ekzone goríbou golti, fura koumor bonnai. Ekzone goríbou kosúri, fura koumor kosúri. Toi yíanolla bóli añárar báiyain dé, hodún hodún báiyain dé, e kosúrittún basibólla bóli añárar báiyain dé yíanor mazé kucíc goré dé yían beci beci asé. Honó báiyain dé endilla golti estemal nogoríba. Yíantu areggúa bái olar, aññí e hátgana úñciyari gorí didde eri. Tóile bái báiyo endilla sáñza ókkol faibóu ya. Bái báiyo ki kolor uforot táke bóle? Ki hoiló, ki nam hoiló? Superstar ne naki mufarastar hoiló? Bái báiyo olara. Tóile Ruáingar fuainde eén entezar gorí roiyé, gollot honíkiya goillé, fura koumor gollot ódde tolla, eén entezar gorí roiyé, bái ibáre lot faileyó beci sokto gorí sáñza dibou de yían dahá zar. Ó bái, zedúne niki golti solti gorór, goríba, iíne ekkána goríyore nizor koumor ikká báfiyore goríba. Aññí honíkiyóre honó aziya dóriyore tui golti ká gorór, yián aññí hoóidde noó, iín añárattún hoónor mazé munasef noó. Mogor ekkán hók asé, hókkán adai gorídde. Acá gorídde fottí ekzone buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla Beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like,